kubwera kuno komwe tikupanga business malo atuswa kale ajani ndiudindo wanu inuyo omwe mapanga business kuti kwenya ife aplanters ikaso ngati sikupereka service yeni musaope ya nimvesese musaope nguzoto ndimachitika chomwe chimachitika mmatipasa kwambiri ulemu ndio kuti munene tikungamu maopa pamenta iyo ofa ya awa market master ali muno chifukwa cha ini kuinanesa mazadula chifukwa choti inu mukupanga business ndiye ife tikupaseni service yabwino kuti inu muzimva kukoma chomwe ndikusundizirani mosemu kuti musundise ndikupangira izi kunena kuti makastoma jana siya kubwera ulimbe market azibwera azimva kukoma anthu akumaberedwa anene acha kuchifaki malo oti anthu agulirana kumapanikiza anthu mukapanikizika ukubaja amangomfunda choncho munthu mukumpisa foni yakuba jomo sakufuna zimene zozo choma akufuna anthu abwere kuno azigula zinthu zoma akufuna president to a professor Peter Mutharika sichoncho tonse tinavotera kuti zinthu zisinde zonali bwana ulamuliro wangaza tuchona ripoti zikwanje mukalangula chani mwinasandrama azikachipani acha azikopyezani ulendo uno siziteka ulendo uno market masters we malo ake atithandize kuti maservice aende chani ndiponso sini kuopa tifakeni kulangula cha amarket master bukumu bulendo kumakulangani anthu akuona ino ndi babu anga ine ndi mwana koma mundithandizire kugwira ntchito singabwere pano kuti akuchosere ntchito anthu ena akumati amarket master wakhalisa ndiye ubale ndi anthu uli bwino ndi anthu ena wasapasa ulemu amarket master ulendo uno simugwira noka ntchito macheya awanso akapanga zachibwana tizapha mwantamumo live ndunena zona ntchito isikuwasira amarket master inunso ngati macheya kodi ucheya wanu ndi otani omangofuna azimayi masiketi inuzapasa malo ucheya wanu uoneke kupiyena ntchito uoneke ucheya wanu kuti mungupanga chani osati umangoti cheya ba acheya tizimbopita muzibwera pano acheya amene mwanduzira pano sheki ibwere acheya macheya nonse masection nonse amarket master angatsa kuchita bwino haitaniseni market master apa sizikuyenda apa pali ubve apa pachikuvuta ndi chani amarket master akuvuta kuzilana sizikutira pa market master ndi mabwana aja civic center iyo ndi anu tutanani bwerani kumene kuti muzanene mavuto omwe mukaona muchani fili muyenda bwino tikatero tusika ndi wathu sikaswa ajomo sikaswa amarket master ndi antchito lero ntchito ikuzokuti apo panapita ku retirement awa ndiye sikausiya kuyenda tipake wapita ku retirement abwera wina azapitiriza chani ine ndikafa azabwera wina azapitiriza chani ife amalawi tikakukani picture imeneyo dziko lathu likuzokhala timati dziko lathu nosikutukuka timaona ngati angatukule ndandale sandalewo ifenso abusiness kuzotukula dziko lathu situnu kumasintha tilatagwirana tonse chani manja gemu ndikugwirana manja gemu siwekaweka sunga wineya ngati nene ndikumabwera kuno ndikunjanja ndikuziwa zoti mabausi anga ndikapeza momukuzi nonse tumulipomo macheya anyamata ina ungomfira chomo ndiye wina angani bandule tosani musilungu ndiye tatosani Ulindi bwana kwenda ulibize. Nilipo. Ya. Ndakuza ndikana mwe. Tanyamu aizi. Ndakuza ndikana mwe. Ndiye ndo support.
Udah ameasik. Namuza pompa mandika dizira pompa ye. Namuza bana ya kuri jana. Aya kana ndizi. Bana bwana. Agora, e aí? Me duma, ei, hapa dele que peguei empada. Não pensa mal aí não, já. Bana, ei, bana, ei, compa do sanya, compa no dia do sanya, mas o cara vai nem poder. Ah, vai aí, não pula na de bele com a já. Dia do sanya vai nem poder. Mas dia do sanya vai nem poder. Gostado para como bolo não. Tem, não cabe dizer mal bem. Tem gostado de ver. Tem. Já mano, tem isso mesmo. Tem. Gostado de bolo. Tem. Cadê? Tem, não. Gostado. Ana só bolo na zona. Um vez eu maro bem aqui. Aqui. A Brasil podia o música zona. Ainda não lembro disso não. A Yamada Gabriela Bagazibeza Mazubeza Sata. Oxi. Tá de bagagem. A Maria Sana Odwanpa. Quem? Passei o Santa Mafudano para como? A Brazilusa. E eu? Da coisa sagada. Quem? Tia, say tia. Let's go. Tia.